Эфиры информацион рауагъд фӕлгӕсты Азия Плиты Георгий, уӕ изӕр хорз. Ног азы агъоммӕ паддзахады сӕргълӕууӕг радон хатт бабӕрӕг кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы ӕфсӕддонты. Ирон хъахъхъӕнджытӕ кӕм службӕ кӕнынц, уыцы дӕлхӕйтты хсӕн дихгонд ӕрцыд гуманитарон ӕххуыс. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта ӕфсӕддонтӕн сӕ хӕстон хӕс удуӕлдайӕ нӕфӕцудгӕ кӕй хӕст кӕнынц се нувыддзинад ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Президент Гаглойты Алан гуманитарон миссийы фӕлгӕтты радон хатт ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕны Ирыстонӕй цы службӕгӕнджытӕ ис, уыдонӕн. Цы гуманитарон ӕххуыс аластой, уый та феххуыс уыдзӕн ӕфсӕддонтӕн сӕ ӕрвылбонон хӕстон уавӕртӕн. Ис сӕ хӕлцадон продукттӕ, хъарм уӕлӕдарӕс, хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, хостӕ, техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕрвылбонон хӕдзарон дзаумӕттӕ. Хуыцауӕн бузныг, нӕуӕгозмӕ бохснын, фӕсвирӕстӕг сӕмӕ ӕфсӕрмӕ не фсымӕртӕн сӕ къухтӕ райсӕм, хъулон дӕр дарӕм, нӕуӕгозы тӕккӕ рознӕл бӕлгӕ дӕр фӕкӕнӕм, хур нӕуӕгозтӕ дымбӕло, хохамор фӕиуы дӕр. Мӕ райстам. Мӕ ӕндӕр нӕхицӕн дӕр ӕхсызгон вӕййӕм Дойдзойофтӕ цымӕты фосмӕ фадат куы вӕййӕм байдайы рӕстӕгӕй райдаугӕ болӕл. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма мын нӕ фыдбылыз уыд. Тынг дзӕбӕх ӕмбарӕм, ардыгӕй та сымахӕн ӕхцайы уӕ зӕрдыл кӕмӕндӕр йӕ бинонтӕн нӕ хӕзы. Президент фембӕлд службӕгӕнджытимӕ байуӕрста сын гуманитарон ӕххуыс ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой дӕлхӕйтты цы проблемӕтӕ ис, уыдоныл. Гаглойты Алан равдыста алы хъахъхъӕнӕгӕй дӕр сӕрыстыр кӕй у ӕмӕ банысан кодта, уӕлахизимӕ сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕхъӕн республикӕ. Чун нӕу. Кӕмӕдӕрты гӕнӕнимӕ кӕсодордӕй мон чун. Фӕлӕ уӕз у, фыдӕбон у, чи тӕссаг зинаг хӕссы, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ удӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ иуылдӕр нӕ фыдбылызӕй уой. Ӕмӕ алчи дӕр дӕ бон йӕ райдианы куыд загътой, йӕ бинонтӕм, йӕ хӕдзары уӕлахиздзинадимӕ хорзӕй куыд сӕмбӕла, ахӕм арфӕт ницымӕ фӕивы. Президент лӕмбынӕг байхъуыста ӕфсӕддонты фӕндтӕ ӕмӕ проблемӕтӕн, ныфс сын бавӕрдта йӕ дарддӕры ӕххуыс ӕмӕ цӕттӕдзинадӕй. Президент загъта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддонтӕй алчидӕр ӕнтысынӕй хӕс кӕны Уӕрӕсейы гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Владимир Путин сӕрмагонд ӕфсӕддон операци райдайӕны цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон уыд, у ӕмӕ баззайдзӕн нӕ иумиаг стыр райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Иуылдӕр уӕ стӕм буз, иуылдӕр уӕ стӕм сӕрбӕрзонд. Ошо хъуыддаг рохбакӕнӕм. Ӕмӕ иумиаг уӕлахиздзинад кӕй бохсдӕр кӕнут ӕви? Уыцы фадат нӕ вӕййы ӕмбойдӕй махӕн дӕр, мӕ уӕлдайдӕр та сымахӕн цӕмӕй иуылдӕр лӕппутӕ кӕмдӕр сӕ позицитӕ ныуазой, фӕлӕ уӕ курӕг дӕн, куыд ӕфсымӕр ӕфсымӕртӕй, афтӕ. Алчидӕр уӕ йӕ подразделениемӕ, йе фсымӕртӕм, не фсымӕртӕм арфӕйы ныхӕстӕ дӕр ӕмӕ фсымӕры бузныджы ныхӕстӕ дӕр фӕхӕццӕ. Уымӕй дарддӕр ма президент ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуыс радта 15 азы Табуты Дмитрийы номӕй. Уымӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы фӕмард йӕ фыд. Дмитрий ногазы хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллицы фӕлгӕтты бахатыд, цӕмӕй йӕ фыд кӕм службӕ кодта, уырдӕм арвита гуманитарон ӕххуыс. Здравствуйте. Меня зовут Табуев Дмитрий. Мне 15 лет. Хочу, чтобы закончилась война. Хочу, чтобы был мир во всем мире. Хочу, чтобы дети не страдали. Если можно, помогите отправить гуманитарную помощь сослуживцам моего папы батальона «Шторм Осетия», полк Исаплиева от моего имени. Уый фӕстӕ Табуты Дмитрийы фыд цы дӕлхайады службӕ кодта, уый командир президентмӕ радта, цы паддзахадон хорзӕх ын лӕвӕрд ӕрцыд, уый ӕвдисӕн дӕр. Командиры ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзиуӕг йӕхӕдӕг хъайтарӕн лӕвӕрд ӕрцыд, фӕлӕ ӕвдисӕн раттын нӕ бантыст. Президент документ райста, цӕмӕй йын ӕй фӕхӕццӕ кӕной йӕ бинонтӕм. Гаглойты Алан ӕфсӕддон службӕгӕнджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕй дӕр. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы сӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый тыххӕй президент ӕфсӕддонты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ хӕстон фӕллойы тыххӕй сабырдзинады майдантӕй. Ирыстон уӕлахиз уӕд! Ирыстон уӕлахиз уӕд! Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Президент Гаглойты Аланӕн иудадзыг бастдзинад ис ӕфсӕддонтимӕ, уый йын фадат дӕтты ӕппӕт цаутӕ ӕмӕ проблемӕтӕ дӕр зонынӕн. Ӕфсӕддонтӕ та ӕнкъарынц сӕ республикӕйы разамонӕджы ӕххуыс. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы президент бабӕрӕг кодта къорд Аланийы дӕлхайуӕвӕг ӕфсӕддонты дӕр. Сӕ хъӕбатыр архайды тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕг сгуыхт ӕфсӕддонтӕн саккаг кодта Хуссар Иры паддзахадон хорзӕхтӕ. Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕфсӕддонтӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ сын загъта, цӕмӕй тагъд ӕрыздӕхой сабырад ӕрхӕсгӕйӕ, ӕнӕ фыдбылыз ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта дӕлхайы хӕстон архайды фӕстиуджытӕ ӕмӕ аныхас кодта ӕфсӕддонтимӕ. Президент ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн цы гуманитарон ӕххуыс бахаста, уый байуӕрстой дӕлхӕйтты хсӕн. Иу хай дзы арвыстой ӕфсӕддон къорд Аланийӕн дӕр. Искренне рад вас видеть в добром здравии. Приехали встретиться, в первую очередь, поблагодарить за службу, пожелать доброго здравия. Все мы видим, какие непростые задачи удается вам решать. Батальон решает вместе с другими подразделениями те задачи, которые были обозначены Верховным Главнокомандующим Вооруженными силами Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным при объявлении специальной военной операции. То, что от этого и от победы зависит наше общее будущее вместе с нашей общей большой Родиной Российской Федерации, понимают абсолютно все. Хочу выразить вам огромную благодарность за службу, отметить, что мы вами гордимся, и вся республика, весь народ Республики Южная Осетия всегда была, есть и будет с нашей большой Родиной Российской Федерации. Скифы къорды командир бузныг загъта Гаглойты Аланӕн йӕ иудадзыг хъусдард ӕмӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Уый фидар кӕны ӕфсӕддонтӕ сӕ тых ӕмӕ сӕ ныфс ис, сӕ нысӕнттӕ сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй. К нам приехал президент Южной Осетии не только в отряд Аланию, но и в целом на запорожском направлении. Уже как традиция у нас каждый год есть вопросы, есть возможности или нет, но отрываться от своих, мы прекрасно знаем, есть, конечно же, вопросы не в республике, но выделяет время. Ну и не мог не заехать в родную Аланию. Поэтому, Алан Эдуардович, спасибо вам большое, искренне благодарны. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, бирӕ ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстойнаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕндон кӕй равдыстой. Президент банысан кодта, ацы хъуыддаг аскъуыддзаг кӕныныл куыст кӕй цӕуы ӕмӕ сын арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. 4 месяца ко мне приходят с просьбой насчет гражданства Южной Осетии. Это все знают, которые стоят. Очень жесткий, тщательный отбор проходят по достоинству, по достижениям, по итогам проделанной работы. Ну, как я пообещал, так и ходатайствую. Если есть возможность, будем рады, если есть возможность. Уже было обращение от командира, и он абсолютно правильно отметил, отдельным бойцам мы подписали гражданство Республики Южная Осетия. Мы братья, один народ, подготовьте документы, направьте. Таких ребят мы всегда, конечно, тоже будем стараться делать все от нас зависящее. Спасибо большое. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй президент ӕфсӕддонты иу къорды схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ сабырдзинады сӕраппонд удуӕлдай тохы тыххӕй майдантӕй. Гаглойты Алан банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у сты азы размӕ нацизмимӕ тохгӕнджытӕн, абон та сӕ фӕдонтӕ фидардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц. Уырны мӕ, уӕлахиз нӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Уӕлахиз уӕт Уырыс, уӕлахиз уӕт Ирыстон! Уӕ сӕрӕнбонтӕ ноджыдӕр бирӕ уӕт лӕппутӕ! Фидар ӕмӕ ӕнӕниз ут, нӕ фыдбылыз ут! Алчидӕр уӕ йӕ бинонты ныууагъта, йӕ хӕдзарӕй рацыдис. Иумиаг ӕзнагы ныхмӕ тох кӕнут. Ӕмӕ уын уайгӕ дӕр кӕнын, фӕлӕ уыимӕ иумӕ федтон къулыл цымӕрты нывтӕ, кӕдонӕн сӕ сӕр Освободись могу на форс-мажорист. Ӕрмӕст ӕвсы лӕппуты номы тыххӕй дӕр. Хъӕуы уӕлахиздзинад къухтӕм ӕрбайсын. Ӕмӕ уынӕм, уыцы уӕлахиздзинад сымах уӕ фыдӕбонӕй ӕввахсдӕр кӕнут. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг ног азы цытӕн раарфӕ кодта ӕппӕт хӕстонтӕн, загъта сын, цӕмӕй тагъддӕр фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой ӕнӕфыдбылызӕй. Мӕнӕ гозырболӕвлӕп алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ бинонтимӕ хорздзинад куыд хӕссы, ахӕм фӕрвӕт. Аланийы къорды уӕнгтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президент Гаглойты Аланӕн ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Ацы ӕххуыс нын дӕтты тых, цӕмӕй размӕ цӕуӕм уӕлахизмӕ, банысан кодтой уыдон. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ивгъуыд къуыри бӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уый цытӕн сын сӕрмагондӕй арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады сифтонг кӕнынмӕ уӕ хайбавӕрдӕн ис уӕлдай нысаниуӕг республикӕйы арӕнгӕрон службӕимӕ сымах кадимӕ ӕххӕст кӕнут нӕ паддзахады арӕнтӕ хъахъхъӕныны ахсджиаг хӕстӕ, загъта сын президент. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Цхинвалы федералон арӕнгӕрон управленийы ӕмӕ раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн кадджын мадзалы йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны федералон арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Щемелин дӕр. Поздравляем вас с профессиональным праздником, Днем работника органов безопасности Российской Федерации. Славная история отечественных спецслужб создавалась многими поколениями чекистов, посвятивших свою жизнь беззаветному служению отчизне. Плечом к плечу боровшихся за свободу, независимость и территориальную целостность государства. Владимир Щемелинин банысан кодта Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон управленийы йӕ цӕсгомджын службӕ кӕй адарддӕр кӕндзӕн сабырдзинад ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕдасдзинады сӕраппонд. Служба в органах безопасности – это не просто работа, а призвание, требующее мужества, готовности действовать в условиях современных рисков. Пограничные органы являются неотъемлемой составной частью защиты государственной безопасности России. Защита и охрана рубежа Отечества во все века считалась делом храбрых, доблестных, отважных людей. То есть пограничников, готовых первыми принять на себя удар любого неприятеля. Арӕнгӕрон управленийы къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан сӕ ӕнтыстджын профессионалон ӕмгуыстады тыххӕй. Поздравляю вас с Днем работника органов государственной безопасности. Вы совместно с пограничной службой Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия являетесь надежным щитом границ нашей страны, обеспечивая безопасность, стабильность и мирную жизнь граждан. Гаглойты Алан ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон зындзинӕдтӕ ӕмӕ тӕссагдзинӕдты рӕстӕджы арӕнхъахъхъӕнджытӕ кусынц хорз ӕмӕ фӕндвидарӕй, ӕвдисынц бӕрзонд цӕттӕдзинад ӕмӕ цардбахӕрдыл иузӕрдиондзинад. От вашей слаженной, профессиональной и ответственной службы напрямую зависит устойчивость государства и спокойствие людей. Вы достойно продолжаете лучшие традиции органов государственной безопасности, эффективно противодействуете нарушениям государственной границы и иной противоправной деятельности. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕны йӕ къухдариуӕгад ӕмӕ персоналы хайбавӕрдӕн иугонд ӕдасдзинады системӕ сфидар кӕнынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады органтимӕ ӕнгом ӕмархайд кӕнынмӕ, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Такое сотрудничество является прочной основой стабильности и безопасности в регионе. От имени народа Республики Южная Осетия выражаю вам искреннюю благодарность за самоотверженную службу, мужество и преданность делу. Желаю вам крепкого здоровья, дальнейших успехов в службе, мира, благополучия вам и вашим семьям. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Я уверен, что ваш профессионализм, ответственность, способность к этому обеспечит выполнение Верховным Главнокомандующим задачи, поставленной перед органами безопасности Российской Федерации. Я уверен, что здесь, на рубежах, южных рубежах нашей Родины, на территории Южной Осетии, пограничное управление, все сотрудники управления с достоинством ее выполнят. Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади дӕр арфӕ ракодта уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Комитет государственной безопасности высоко ценит достигнутый уровень взаимодействия и сотрудничества с пограничным управлением ФСБ России в Южной Осетии, а также сложившие между нами братские отношения, основанные на принципах взаимоуважения и доверия. В этот день искренне желаю вам, Владимир Сергеевич, и всему вашему коллективу очередных побед и достижений во благо Российской Федерации и Южной Осетии. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ сӕ хайбавӕрд ӕмӕ сӕ ӕфсӕддон хӕс цӕвиттойнагӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй президент схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ равдыстой фидардзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай ӕнувыддзинад райгуырӕн бӕстӕйыл, загъта Гаглойты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы комитеты службӕгӕнджытимӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта ӕдасдзинады службӕйы кусӕджы боны цытӕн. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бон у зынаргъ йӕ цард йӕ адӕмы хӕдбардзинад ӕмӕ цымыдистӕ бахъахъхъӕнынӕн чи снывонд кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Алчидӕр нӕ хъуамӕ кӕлынӕ сыхӕци, уый хсӕвӕй дӕр ӕмӕ бонӕй дӕр ӕххӕст кӕна, цӕмӕй адӕм нӕ фыдбылыз ма уазӕн ввахс. Иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕхӕй нӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын хъом куыд уыд алыхатт дӕр, ахӕм арфӕ уӕд Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Сӕрӕнбонтӕ! Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы историйы иууыл вазыгджындӕр рӕстӕджыты паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ сӕ хӕс ӕххӕст кодтой намысджынӕй. Уӕззау рӕстӕджытӕ дӕр рацыдыстӕм. Хъыгагӕн, 2 010 азы дӕр уыдис не хсӕнӕй. Фӕлӕ абон иууылдӕр иумӕ хӕдбар паддзахады адӕмимӕ иумӕ нӕ сӕрд кӕнӕм, кӕд мидӕгӕй сабыр уӕддӕр иумиаг тохы нӕуӕг территориятыл Ирыстоны хъӕбултӕ дӕр сӕ сӕр дӕттынц. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта арӕнхъахъхъӕнджытӕй паддзахадон ӕдасдзинады иннӕ дӕлхӕйттимӕ иумӕ бӕстӕйы арӕнтӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ма сын раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади дӕр. Сегодня мы чествуем профессионалов и патриотов, которые твердо стоят на страже государственных интересов Республики Южная Осетия, защищают ее конституционный строй и территориальную целостность, обеспечивают безопасность граждан, общества от внутренних и внешних угроз. На протяжении нашей истории органы безопасности были и остаются верной и прочной ее опорой. И сегодня наш долг вспомнить славный и героический путь отечественных спецслужб, почтить память ветеранов, внесших огромный вклад в победу над нацизмом. Юрий Кади банысан кодта, хуссарирыстойнаг хъахъхъӕнынады кусджыты абоны фӕлтӕр лӕмбынӕг кӕй хъахъхъӕны ӕмӕ дарддӕр кӕй кӕны сӕ размӕ чи куыста, уыдоны хуыздӕр традицитӕ. Сӕ къухтӕ ӕфты ног ӕнтыстытӕ, архайынц компетентон ӕмӕ бӕрнонӕй. В год 80-летия Великой Победы и на фоне проведения специальной военной операции мы склоняем головы перед памятью наших защитников, отдавших жизнь при исполнении воинского долга. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕргълӕууӕг банысан кодта, службӕйы раз кӕй лӕууы вазыгджындӕр хӕстӕ Хуссар Кавказы регионы уавӕры эскалаци ма руадзын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ иугонд ӕдасдзинад сифтонг ӕмӕ бахъахъхъӕнын. Высокий уровень сотрудничества между нашими ведомствами служит интересам сохранения стабильности и обеспечения безопасности Республики Южная Осетия. Комитеты сӕрдар афицертӕн загъта ног уӕлахизтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ вазыгджын куысты Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Абон ма президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Сымахӕн бабар кодтой сӕрмагонд ахсджиаг хӕс хъахъхъӕнын национ ӕдасдзинад бӕстӕйы уӕлдӕр кусджытимӕ сӕйраг паддзахадон объектты ӕууӕнкджын хъахъхъӕд, кӕцы сымах ӕххӕст кӕнут ӕнӕфӕцудгӕ ӕмӕ ӕнувыдӕй, профессийы бӕрзонддӕр ӕмвӕзад хынцгӕйӕ Фыдыбӕстӕйыл аудгӕйӕ. Уӕ куыст домы гӕрон бӕрндзинад, фидардзинад ӕмӕ ныфсхастдзинад. Уӕлдай бузныг ма дӕн паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы ветерантӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Парламенты сессийы фидаргонд ӕрцыд республикӕйы 2026 азӕн паддзахадон бюджет. Парламент уӕнгтӕ ӕркастысты бюджетон структурӕимӕ баст фарстытӕм. Цӕугӕ азы паддзахадон бюджетмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Уымӕй дарддӕр ма фидар ӕрцыд 2026 азӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕй кредиттӕ дӕттыны фӕдыл фонды бюджет. Доходы бюджета планируются в размере 8 миллиардов 949 миллионов 323 тысяч рублей, из которых 6 миллиардов 995 тысяч 995 миллионов 500 тысяч – это финансовая помощь Российской Федерации. Собственные доходы у нас предусмотрены в размере 1 953 миллиона 813 тысяч. Ног азмӕ карз боныхъӕд ӕмӕ тыхдымгӕты ӕппӕт фӕстиуджытӕ дӕр иуварс ӕрцӕудзысты. Кусӕн бригадӕтӕ активонӕй цалцӕг кӕнынц муниципалон бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Куыстыты иу хай нырид конд ӕрцыдис. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдты. Ивгъуыд сабаты тыхдымгӕ бахъыгдардта ӕртын цӕрӕн хӕдзары, гаражтӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы агъуыстӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Цалцӕггӕнӕн бригадӕтӕ халынц пырх фӕрсӕгтӕ ӕмӕ фидар кӕнынц конструкцитӕ. Фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг банысан кодта, специалисттӕ оперативонӕй кӕй кусынц ӕмӕ карантины фӕудмӕ скъоладзаутӕ кӕй рахиздзысты цалцӕггонд кълӕстӕм. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ горӕты администрацийӕн, мӕнӕ Амиран Алан Георгиевичӕн алы хатт дӕр не скъоламӕ фӕкӕсы, йӕ бон куыд у. Зӕрдиаг ӕртӕ нӕ крыша стыдта ибон дымгӕ уыди мӕ фӕджиздардимӕ нӕ кусджыты размӕ сын стыр бузныг сӕ куысты тыххӕй. Хуыцау кӕд сырӕзит мӕ нӕ куыдз дарддӕр расид куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Таболты Сергейы уынджы цӕрджыты дӕр бахъыгдардта тыхдымгӕ. Мы все были свидетелями несколько дней назад, какой ураган прошелся по нашему городу. И очень много разрушений принес этот ураган. До 40, я так понял, до 40 крыш снесло. Жители нашего корпуса, Табулова 131, мы хотим поблагодарить в первую очередь мэра города, главу ЖКХ Кутаева Алана, мэра города Габараева Алана за вот такую оперативность в этой работе. Бригада пришла, они уже сейчас делают демонтаж. Но надеемся, что завтра они начнут уже делать эту крышу и устранять эти. И надеемся, что до дождей, которые могут через неделю, это все будет хорошо. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыст цӕуы ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Абоны бонмӕ ивд ӕрцыдысты 15 агъуыстӕй фылдӕр. Тынг бирӕ крышатӕ пырх ӕрцыдысты, дымгӕ сӕ ныппырх кодта. Адӕм нӕм райдыдтой хатын, иу бон дӕр нӕ байрӕджы кодтам. Сразу райдыдтой кусын, се благоустройство, се ЖЭК-ы кусджытӕ. Нӕ цӕлх хӕцыдыстӕм нӕхи тыхтӕй ма, хуырсгӕ дӕр бакодтам бригадӕтӕ. Куыст райдыдта Путины уынгӕй, Московские, уырдыгӕй байдыдтам ӕмӕ одновременно куыстой ӕхсӕз ран. Ӕхсӕз объекты райдыдтой кусын. Ӕмӕ сами ӕвзӕртӕ дӕр уыдысты Гафезы уынг, корпус, Табуловы уынг. Мӕ оперативно бригадӕтӕ сарӕзтам, комиссия сарӕзтам при администрации города. Мӕ цел куыст шаве хъӕдӕрмӕг райстам, материалӕй стӕм обеспеченный иуылдӕр. Президенты поручение нын ис, сидӕриддӕр шухуам, иуылдӕр нын цӕмӕй нӕм ӕххуыс нын кӕны, сидӕриддӕр нӕ хъӕуы, иуылдӕр нын сӕ аразы. Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, хуыцаубоны дӕр чи куыста, уыцы кусджытӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг ныхӕстӕ се ЖЭК-ы кусджытӕн, се благоустройствӕн, мӕнӕ уынут, абоны бон Гафезы кусынц, Табуловы уынгыл кусынц. Мӕ массивӕдтӕ уже фесты, ашы бонты массивӕдтӕ фесты иууылдӕр. Гӕбӕраты Алан ма ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ног азмӕ иу хӕдзары агъуыст дӕр кӕй нӕ баззайдзӕн нӕ арӕзтӕй. Ашы аз хъуамӕ иуылдӕр фӕуой арӕзт. Иу корпусы крышадарджы нӕ баззайдженис нӕ арӕзтӕй, иуылдӕр фӕуджысты арӕзт. Нымадӕр нӕм алы бон дӕр заявлениетӕ сӕвы корпустӕй, даже кӕддӕр корпусты сӕ Рудзгуытӕ дӕр ныппырх сты. Ма нымӕ дӕр кӕцыдӕриддӕр корпусты нымӕ дӕр арӕзт не сты, уыдонӕн дӕр гыццыл фӕлӕууӕд, мӕнӕ сӕ бынтон ӕввахс рӕстӕджы иуылдӕр саразджыстӕм, цыдӕриддӕр пырх ӕрцыдис, уыдон. Зымӕгон иууыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй агъуыстыты сӕртӕ рӕстӕгыл цалцӕггонд ӕрцӕуой ӕмӕ ма тӕдзой. Сбӕрӕг сты нӕ телеуынынады поэзимӕ прозӕйы егъау конкурс «Зӕрдӕ» финалисттӕ. 13 ӕрдӕгфиналисттӕй кӕронбӕттӕн турмӕ хызтысты ӕхсӕз скъоладзауы. 4 сезоны дӕргъы телеуынынады проект райста телекӕсӕджы гӕрон уарзондзинад. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты дыууын дыккӕгӕм декабры. Финал уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон драмон театры. Проект ӕххӕстгонд цӕуы президент Гаглойты Аланы финансон ӕххуысӕй. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у райсом кӕронбӕттӕн мадзалмӕ ӕрбацӕуын. Йӕ райдиан нысангонд у изӕры 6 сахатмӕ. Поэзий егъау телепроект «Зӕрдӕ» цыппӕрӕм сезонӕн уыд йе рдӕгфинал 13 хайадисӕгӕй финалмӕ ахызт ӕхсӕз сывӕллоны. Самонджытӕ сты Джиоты Оксана, Хаситы Эмма ӕмӕ Мамиты Григорий. Ивындзинӕдтӕ кӕй бахастӕуы телепроектмӕ, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕртӕ адӕймаджы сӕхӕдӕг уыдысты жюрийы уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ радон этапмӕ чи ахиздзӕн, уыдоны ӕвзӕрстой. Финал ӕмӕ суперфинал уагъд цӕудзысты дыууын дыккӕгӕм декабры изӕры ӕхсӕз сахатыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Уӕд фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзауты нӕмттӕ дӕр. Командӕ ныридӕгӕн дӕр сӕ тыхтӕ радтой, цӕмӕй финалмӕ хорз бацӕттӕ кӕной сӕхи. Ӕрдӕгӕхсӕвтӕм нын вӕййын бойдо репетициотӕ. Оцос проекты бирӕ ногдзинӕдтӕ. Фӕзындӕр финал конд уыдзӕн дыууӕ хайӕ – финал ӕмӕ суперфиналӕй. Ис ма дзы ногдзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ уын уыдоны мӕ бон зӕгъӕн нӕма у. Дзуццаты Тимур ма банысан кодта, кӕй цӕттӕ кӕнынц ног зарӕг дӕр ахӕм номимӕ «Зӕхх», зӕгъгӕ. Тимурӕн ныридӕгӕн ацы зарӕг у фарастӕм. Йӕ ныхӕстӕм ын ныффыста Мамиты Гри, музыкӕ та Тадтаты Мадзинӕ. Тынг рӕсугъд зарӕг у, фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн, ныртӕккӕ йыл кусы аранжировщик ӕмӕ нын цӕттӕ уыдзӕн финалмӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм дыккӕгӕм декабры. Июль-июмӕ бафидар кӕнӕм национ телепроект «Зӕрдыхайадисджытӕ». Проект ӕрвылаз дӕр реализаци цӕуы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысӕй. Жюрийы уӕнгтӕй дарддӕр ма финалы хайадисджытӕн сӕ бон у схъӕлӕс кӕнын телекӕсджытӕн дӕр СМС-ты фӕрцы. Национ проект «Дзырды» сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Финалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы проекты хайад райсын сыл ӕвӕрццагӕй бандӕвта. Уыдон базыдтой бирӕ ирон зындгонд фысджыты. Цы фӕлтӕрддзинад райстой, уый та сын рабӕздзӕн сӕ ахуыры процесс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Зӕрдӕмӕ проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис бирӕ ног фысджытӕ, базоной ма бирӕ ног ӕмдзӕвгӕтӕ. Зӕрд проект сывӕллӕтты размӕ кӕны ӕмӕ сӕ уӕзис ӕмӕ сӕ курдиат равдисой. Финал мах ӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ хъуамӕ нӕхи дзӕбӕх равдисӕм. Возьми азын ма Ирыстоны хъӕбултӕ хорз ӕвдисӕн сӕхи. Мӕнӕ ирон финал мах ӕстӕн. Мӕнӕн зӕрд тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ Ирыстон ирон ӕвзаг уый размӕ кӕны, мӕ уый тынг стыр куыст у, мӕ тынг хорз цыдӕр у. Мӕ куыд участник та фӕнды зӕгъын мӕ микрофонӕй нал тӕрсын, сценӕмӕ дӕр хизын нал тӕрсын, камерӕйӕ дӕр нал тӕрсын. Бирӕ ӕмбӕлттӕ мын фӕзынди зонгӕтӕ ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Ирон финал мах стӕм тыхсын, фӕлӕ тырнджан фыццаг бынат райсынмӕ. Проекты автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Финалон хайы концертон программӕйы хайад райсдзысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ. Билеттӕ уыдзысты лӕварӕй. Информацион рауагъдо фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Цин хабӕрттӕ хъусӕд кӕддӕриддӕр. Хӕрзизӕр.